BJP asorkar nangjaridet pen keduk kelak heme jangre atum aphan kanghon kethe parpik ajoksi jasemet sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso sarpi sarpo lapen heme jangre atum aphan panong piponlo. Bonta PMAY-G ahemso atangka account along nangchethap lote rong asongja jasemet Panbari Hanse arong amekar Babu Singh Hanse pen Dhoni Hanse atum chopidet lapen apassbook ta cheraipidetpo pusi kephovek atum pen ningjepon rinti. Panbari Hanse arong lake lakha 26 Duarbagori constituency kaparlopon Diring polling station angkangsi do. Labangso arong kachingthur ahin ta paphidun piklang. Lasonsi kejun alang pen chenglok tovar, ration card lapen hemso heme jangre atangka saru sarhang atum ta kelongle aphaisi ongmulang. Bangso akesung pen kepajokponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi ahin pen rat aphan kerap ule kali setame eson pen eson abangke kerap paliponbomlo. Bonta ahokpet sorkar kerap ason kephangnodun mate abeng kangtipdun atum kedo-o titi ajok rat atum along kele abangke kaiketa rikpron asonsi thekponlonglo. Lasonsi Panbari Hanse arong arat atum aphan setame sorkar pen kepale ahemso mate PMGSY-G ahem sorkar pen paledam setame rong akeja abang Babu Singh Hanse lapen Dhoni Hanse atum heme jangre atangka abangke juipi atiti ajok hemso do-an ta tang un-edetlo pusi hemso kelongvek atum pen akoi van. Limen abang koson ho? Binita apu. Binita ekdom akul abang gente? Terangpi. Terangpi ke di. Nangli hem asor amen abangke? Mongor Sing Timung. Kalang di, la Mongor Sing Timung apassbook ke dak hem si do ma mate bahera si do? Hem ave, ajir ding hoi hoi lo. Malo nangponpi ke ante? Dak rong la Dhoni Hanse atum si keponlo. Kalang ke di. Babu Singh Hanse atum ke di. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. La passbook abang kopi pusi pondetlo? Hemso paleji pusi keponlo, anke arnisi lo mane netum ta dorkar chet pejale. Lasi pini damlo, bisar damlo, anke avelang block alongsi do pusi nangdunde. Oh, asai dak ke Dhoni Hanse. Dhoni Hanse atum si kekimlo. La kalang ma? Kekim ke bang le he. Kekim ke bangso si kimlo. Hajira ke, kechokra atum ke la ke. Akon hala thikadar pu abangke hala. Atum lo. Hanse. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. Oh. Te laso hem tangtedet ke kosonlo, te nangbatangji puthi pu ma mate nangtum pensi ke chethan ason do ma? Avelo lapen. Avelo lapen ke. Nelitum ahemso kepatangte chot ta kalisi, nelitum bank apassbook anta kedamtang komantu pen lone cheraiverlo. Nelitum chehangdam setame nangpipe. Lapen atangka chethekdun longle puta hemso kelongvek arat atum pen pherangke athengno ningjeponthu. Laso he ki abangke Babu Singh Hanse. Babu Singh Hanse ke di? Singh Hanse dan Dhoni Hanse. Ahem ke koson tang pamelo ma? Tang pamai mane la, anje ajo la thengno anje. Kalang ma? Aklong ta thang ta avelo, ne chini thang longle chikso. Kalang di? Ting haihui ke ante? Ting hai ke dah na pi ingham than lo. La, ko lang thong ru lang ta dah na pi. Tangte pinlang di? Amokha nanglitum along si do ma? Passbook he nelitum jo ho dak Hanse hem do, Hanse hem ta nangpi ha dak do. Passbook ta. Adi ding ulo ma? Adi ding ulo, chehem Hanse hem mane komat Hanse hem? Mane Raju Hanse hem he. Raju Hanse. Raju ma, Babu Singh atum. Hadak lo. La, ta, kopi apotsi latum passbook pon-ikdetlo ante? Chinine pine hem nangteji pu tang ho pon-ikdetlo, adi ding ulo halatum ta lo, nelitum ta lo. Ahok sorkar pen abangke rat aphan scheme do-an kapale asonsi EM Richard Tokbi ahin pen setame rat aphan pipajirdamlo. Bonta rong arlo kedo asongja atum abangke kelang lapen kangtipdunso kedokok ajoksi ko-an ma kachingthur nangji abang ta chingthur thekthedetlo. Lasi bangso aphuthak EM Richard Tokbi ahin pen langponthu asonte rat atum ale longji. News report, Karbi Anglong Live.